cubit ini. Nah, kok dia begitu kayak Nono. Kayak kakak, kamu ini. Kalau gue bilang bikin mana mukanya kakak, mana kakak Nono, mana senyumnya kakak Nono. Langsung dia bikin ini Nono. Ada kakak Nono. Mukanya Nono. Senyumnya kakak mana? Senyumnya kakak Nono mana? Senyumnya kakak Nono. Ini manisnya. Ada gue lihat dulu fotonya Nono itu Pak yang di bubetnya Mama Ita dia begitu modelnya.